Ni inama yatunganije ku benegihugu bo muri komine Rutovu kugira ngo bamushikirize ibibazo bafise. Umuhuza w'Abarundi Aimé Laurentine Kanyana muri ico kiyago yabanje kubasaba bashikirize ibibazo rusangi. Uyo mukukuruke ati: Umwaka uheze twagiye mu karuhuko k'izabukuru tutavyiteze, gikubikubi duce tuja mu buzima budasanzwe. Ingorane ikomeye twaciye duhura nayo, amabanki twari dufitiye amadeni. Aimé Laurentine Kanyana nawe yamwishuye. Mu bisanzwe banki bugizirana n'umuntu agenda agahera ntavuge. Ikijanye n'abafite n'ingorane na banki, muratwandikira makete, hama tugende turabe ayo mabanki, turabe ingene vyifashe umwe wese ku giti ciwe, tugerageza kubahuza kugira ngo ideni ririwe, mugabo na banki itishyuza agasakisaki ku kibazo cabaye n'ikibazo cy'igihugu kandi kijanye no gutunganya kugira ngo abinjira n'abasohoka mu kazi twese tugume tubayeho neza. Uwo mukuru w'abahuza yamutuye ingorane abahuza bafise. Twebwe turi n'ingorane, tugira aho dukorera mu gahinga. Umuhuza w'Abarundi yamuhumurije, ariko acavunira urugohe abahuza ku mitumba. Muze muribuka yuko aka n'akazi mukora nk'abakorerabushake biteka bashatse gufasha abandi bene gihugu. Nivyo kajya karusho murakaronka, ariko bisaba ko namwe mwe mwisahiza umuryango wanyu mukaja kubikorwa. Mukaba mushaka kwirirwa guca imanza, muzava musanga arizo mugiye kuronderamwo uburaro n'uburamuko, ibi ngorane. Eka n'ibibazo vy'uko abacamanza baruhije abanyarutovu vyashikirijwe. Hari icitwazo abacamanza bitwa bakunda kwitwaza. Bamubaje ati: "Urubanza ko ruciye nabi vyagenze gute?" Ngo ni erreur judiciaire. None ico ca erreur judiciaire c'icitwazo c'abacamanza kigeze kugira ngo ico kintu kiveho? Hanyuma iki kibazo ca kabiri, iyo urubanza rwaciwe, icegeranyo gitangwa mu minsi ingahe? Ko umuntu agenda akarurondera rimwe, kabiri, gatatu, abo batanga ivyegeranyo baba bashaka gushika kuki umuntu atonde iyo minsi yose? Aha umuhuza w'Abarundi yishuye avuga ati: Bemwe mwibaza ko igituma bashizeho umucamanza umwe ari ukubera hajya no kugira bamukontorore bamubona. Tuzoza turaja kuraba, duce duhaguruka tuti uyu mucamanza twihweje imanza y'amacigereza amaze isubirwamwo zose, kuramwo kuramwo. Ntibakumbure bihanure, erreur judiciaire ntirekuwe. Ni vyiza ko umuntu agerageza guca urubanza yagwize neza, akanarutohoza neza. Abantu bakatamanikirwa bihenda misi yose, abo rero tugomba kubagwanya ahantu hose tubabonye, tukavuza induru taba abantu sibo. N'abakenyezi bashikirije ibibazo vyo mu ngo zabo n'abo bubakanye, umuhuza aca abatekerera impanuro. Aimé Laurentine Kanyana yaciye aje kwakira abantu 40 ukwabo, umwe wese amushikirize ikibazo afise kitari rusangi.